Mari, sope denga sialoken Kata Dibata i bas wari Minggu si sendah, erpengendes kita lebe man Tuhan si persada ukurta ras kita ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami Kam arah AnakNdu Jesus Kristus si enggo nebusi kegeluhen kami, o Tuhan. Tuhan, bujur ikataken kami man baNdu i ja i bas erpagi-pagi wari enda. Enggo ka ipemedakNdu kami alu dem kejuah-juahen, maka banci kami bengket ku bas ingan enda lako banci ngelakoken muji ras permuliaken gelar Tuhan saja i bas kebaktin Minggu kami enda, Tuhan. Tuhan, kentisik nari ate kami begiken kerna kataNdu. Kam dage tetap si masu-masu kerna kataNdu si seh nandangi kami kerinana. Maka kai pe si peseh kekelengen kami enda kari, banci ialoken kami tuhu-tuhu alu dem keriahen ukur, janah banci ipakeken perpulungen Tuhan i bas ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. Bage pe Tuhan nandangi kemahenNdu si atena ngerana kerna kataNdu. La lit gegeh, la lit kepintaren, kebeluhen i bas ia. E maka Kam tetap si mbereken kuasa Kesah Si Badia man bana, maka tetap kuasaNdu kari si ngerana kai ateNdu si ipeseh kemahenNdu enda nandangi perpulungen. Ngerana dage Kam arah kemahenNdu enda, Tuhan, sebab reh kami ku Kam erkelangken AnakNdu Jesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan khotbahta i bas wari si sendah ibuat i bas Perbahanen Rasul-rasul 9 ayatna 36 seh kari 43. Perbahanen Rasul-rasul 9 ayat 36 seh 43. Enda padan si mbaru, adi Pustaka Kami Si Badia enda halaman 223. Adi enggo dat jenda ibacaken kami secara tunggal, banci iogendu i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Ibenaken kami, petang belinna Petrus i Lida ras i Jope. I Jope lit sekalak diberu si enggo tek, gelarna Tabita. I bas cakap Junani Dorkas, ertina belgih beru-beru. Melala kal perbahanen si mehuli janah isampatina kalak si musil. Paksa si e sakit ia, jenari mate. Kenca maitna iperidi kalak, iamparkenna i bas ruangen si i datas loteng. Kuta Jope la ndauhsa i Lida nari. Kenca ajar-ajar i Jope megi berita maka Petrus paksa si e lit i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus alu pemindon maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh i Jope, ibaba kalak ia ku ruangen si i datas loteng. Kerina kalak si enggo mbalu pulung ngkeleweti ia. Dingen janahna tangis icidahkenna man Petrus uis ras baju si enggo ibahan Tabita, asum ia nggeluh denga. Kenca bage isuruh Petrus kerina ndarat, jenari erjimpuh ia dingen ertoto. Kenca bage ialakenna kempak mait e, janah nina, "O Tabita, kekekenlah!" Imedakken Tabita matana, janah kenca idahna Petrus, minter ia kundul. Jenari ijemak Petrus tanna. Isampatina ia tedis. Kenca bage idilo Petrus kerina kalak si tek ras diberu-diberu si enggo mbalu e. Iendeskenna man bana Tabita si enggo nggeluh mulihi e. Mbar kejadin enda ku belang-belang Jope. Perbahan si e nterem kalak tek man Tuhan. Piga-piga wari dekahna Petrus ringan i Jope i rumah sekalak tukang kulit gelarna Simon. Terjeng jenda Kata Dibata si man oratenta i bas wari si sendah. Mejuah-juah lebe man banta kerina. Shalom. Shalom. Mejuah-juah. Iya. Kurang-kurang kam kena semangat. Aku la kueteh ntahna kai erbahanca maka kam la semangat. Aku ngenjawab si semangatna gundari. Jadi lah kira-kira. Aku la kuakap meriah adi la ka kupetandaken ka bangku sekali nari. Amin agi enggo rusur aku jenda. Agi lit kuidah wajah-wajah baru ka banja e nari bage. La kari teh kalak ka banja e, ise ka kin anak aha, tena ka kari ateku bage. E makana, labo kak ndu salah bicara lalap pe kupetandaken. Kam pe anak guru kinaenen ntah la tehndu gelarku teku saja bage nge enda. Mela labo ingetndu e meki. E makana kupetandaken saja me bage. Iya. Pertandaken gelarku em Christian Tarigan. Em labo Muhammad. Ula keratakndu Muhammad, tidak. Em labo ka emeritus. Ula keratakndu ka emeritus. Tapi em, Endam, bage ia, Endam Christian ndai Tarigan. Nande beru Ginting. Jadi, kam kari si erbahan tuturta, ntah erbibi, ernande, erbengkila, erkai pe kari aku man bandu, kam kari si ngatakenca man bangku. Kita tading di Sibolangit, janah kita paksana studi Abdi Sabda. Terjeng bagi kuakap ngenca penurikenku kerna perkenalan enda, sedauh-dauhna kari, kam nungkunisa, bage kuakap. Iya. Kusapa kam lebe sekali nari kal ya, alu ukur si agak senyum kam ersurak, minggu tapi minggu jubilate ersurak lah. Shalom, shalom. Mejuah-juah, mejuah-juah. Ih, lanai lit si erlayasna sitik. Shalom Permata. Shalom. Caci. Shalom Moria. Shalom. Shalom Mamre. Shalom. Begina den, kuakap lanai begina, kuakap entar kai darat, bagilah kira-kira. Shalom Zaitun. Shalom. Iya, luar biasa. Ternyata Permata kangen. Jiwa muda, tapi sora enggo lebihen bagi lansia. Kekelengen Tuhan te, minggu enda igelari Minggu Jubilate. Jubilate enda artina ersuraklah. Gelarna pe ersurak, lagi ndah kemeriah nge enda adi ersurak. Me labo kak ndu, lit kalak ersurak i bas kemalangen, i bas dukacita, kalak biasana ersurak i bas ermeriah ukur. Baik pesta mbengket rumah ntah erkai pe pasti ia ersurak. Erkiteken riahna. Kita pe paksa enda seh Minggu Jubilate, erkiteken kita enggo seh bengketi minggu-minggu kenca Paskah. E makana seh kita bengket ku Minggu Jubilate, ersuraklah. Janah tema si jadi perenungen i bas wari si sendah, ai mekapken nterem kalak si tek man Tuhan. Nterem kalak si tek man Tuhan. Garis besarna nterem. Nterem. Gelarna pe nterem. Berarti labo sitik. Janah labo kerina. Berarti lit ka si la tek kepeken. Nterem ngenca kalak si tek man Tuhan. Janah sada si perlu isingetken kami, nterem kalak si tek nina enda. Kekelengen Tuhan, aku yakin dan percaya, kita si pulung i jenda enda kalak si tek. Kalak si tek. Tek saja. Bage kuakap, mohon maaf, sebab aku pe bage. Nterem kalak si tek, tapi labo nterem kalak si meyakini. Bage. Perlu kukasih tahu, kukataken man bandu, Iblis, Lucifer, ia pe kalak si tek nandangi Tuhan. Tapi kai pengelakona? Biadab. Bage ia. Jadi, ula kari kita lit obahna ras Lucifer, ras setan, ras Iblis. Ia pe tek bahwa Tuhan e empuna kegeluhen enda. Ia pe tek Tuhan e si erkuasa i bas kegeluhen enda. Tapi tidak meyakini. Ula kari maun kita pe bage ateku ka, bage nina. Tek kita Tuhan e juru selamatta. Tapi pengelakota labo bagi tempa-tempa kalak si tek. E lebe ia. Terbagesna ku bas Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 36 sampai 43, enda itulis Lukas. Lukas enda salah sada pembantu, pembantu dalam arti labo asisten rumah tangga, si nampati Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. E makana i bas terakhir Paulus i bas penjara, Lukas pe ikut nge. Ikut ia ku bas penjara, Lukas enda. Enda Lukas. E makana i bas oratenta Kisah Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 36 seh 43 enda menceritaken lit sekalak diberu. Lit sekalak diberu si gelarna Tabita. Adi bas bahasa Junani nina gelarna Dorkas, si ertina bali ras diberu mbelkih, belum kaki nina. Belkih beru-beru. I bas Kuan-kuanen 5 ayat 19 pe ngatakenca, maka ndehara si mehuli ras mejingkat, e desken belkih si beru-beru. Artina belkih si beru-beru e mehuli kal. Lanai lit pandangan bage ia kira-kira. Bali ras Tabita enda si igelari belkih beru-beru. La secara rinci ituliskenna uga kegeluhen Tabita enda, labo sieteh ia sekalak Moria pe labo sieteh, ntah sekalak Permata pe labo sieteh, ntah enggo metua pe ia, ntah muda denga e pe labo sieteh. Erkiteken tidak rinci dituliskan i bas paksa si e. Tapi si pasti ikatakenna maka melala kal perbahanenna si mehuli, janah isampatina kalak si musil. E ia garis besarna kal i bas topik enda si iangkat kami. I bas Kuan-kuanen 9 ayat 36 seh 43 enda, si jadi garis besar e mekapken melala kal perbahanenna si mehuli, janah isampatina kalak si musil. E lebe harus tagangndu. E makana i bas sada paksa ndabuh ia i bas sada pinakit. I bas pinakiten, e maka seh me ia mate. Mate ia, la iturikenna jenda melala si masi-mana keluargana si ngurusta. Tapi si ngurus ia kenca mate, melala kal kalak rate megogo kekelengen Tuhan. Melala kal kalak si rate ngandung. Erkiteken kematen Tabita ndai. E makana bengket me anak kuta kerinana peridina me si Tabita ndai. I bas budaya kalak ah dung peridita me i das loteng. Iya. E maka dung iperidina, itamakenna ku loteng, mejile kal bahanna mayatna ndai. Tandana nuduhken keriahen akap perpulungen i bas masa geluhna, malem kal ate perpulungen ntah pe i bas kuta e perbahanen Tabita si mehuli. E makana mehuli bahanna i bas permatena. Bage. Tertulih kita ku kita. Pernah nge kam rukur, "Adi mate kenca aku pagi lit nge si ndahi aku? Adi mate kenca pagi aku lalah perbulangenku ntah pe ndeharaku anak-anakku ngenca je? Berngi e ise nge pagi je?" Iya. Perlu gundari si ukuri kerna si e. Mungkin lit ka perukuren si la rukur ia. Ila labo pagi kuidah gua atena gua. Gua pagi gua. Ia kak juah aku pagi ngomong sikerajangenku. Bage-bage perukurenta rusur manusia, makana maun-maun lanai bo kita merhat erbahan si mehuli, gua kari gua ate saja. Mate pagi mate ka bujur. Ombakken atena, gulangkenna, ia urusen lanai bo pagi ikut gejap, ateta maun-maun rusur. E makana kekelengen Tuhan, i bas paksa si erkiteken gogona kal akap anak kuta enda, e makana lit begina berita. Berita kerna Petrus paksana i Lida. I Lida enda la ndauh arah Jope nari, kira adi nin kami, kai gelarna peta i bas Pustaka Si Badia, ia kira-kira 17 kilometer. 17 kilometer, e maka isuruh anak kuta ndai dua kalak berkat guna ndahi Petrus. E maka seh kenca kalak ah ndai i Lida jumpaina Petrus, "O Petrus, pedas kam reh ku kuta Jope, erkiteken mate Tabita, mate si Dorkas." E maka mis ersikap Petrus, berkat ia mis ras si ngelegisa ndai, berkat ia ku rumah Tabita ndai. Berkat ia ku rumah Tabita seh ia ku loteng, e maka suruhna kerina ia ndarat. Ndarat kena lebe kerina. Ndarat lebe kena kerina nina bali ras Yesus ka pe. Ketika Yesus menyembuhkan beberapa orang, isuruhna kalak ndarat kam lebe nina. Engkai maka kapndu si isuruhna ndarat kalak ah ndai kerina? Karena Petrus tidak mau apa yang dilakukannya itu dilihat banyak orang. Artinya bagenda, melala kita manusia enda memberi tangan kanan, tangan kiri juga harus melihat. Harus menyebar. Kita takut orang lain tidak melihat bahwa kita itu berbuat baik. Labo kam ngasup, labo kita ngasup, adina mehuli saja kubahan man bandu, tapi la ieteh jelma si nterem. Uga maka eteh jelma si nterem bage nge rusur sibahan. Lo main-main, ula kari asal busina saja ngah atendu. Enggo survei kerina, enggo kuteliti kerina. Mak bage kin kita kerina terlebih-lebih kalak Karo. Sampatindu aku gundari, temai dua wari enda teman meriah, e labo aku ngenca si meteh. Enggo kang lit si meteh sampatindu aku ndai. Artina kai? Kita belum bisa membantu orang lain adi la ieteh jelma si nterem. Lang cuba benar budi-budi kam nampati aku. La kin kado e siharapken Dibata, bage kira-kira. Tapi kita langa beluh. E makana i bas minggu enda iingetken ka kita. Tiap minggu nge iingetken bage, cuma ntah kai mon perukurenta bas ingan enda beluh, ntah ka mon bage maka la lit aplikasina lalap bage kira-kira. E makana kenca bage ertoto me si Petrus. Dung ia ertoto, "O Tabita, medakken!" Bage me kira-kira. Medakken, medak me si Tabita ndai. Kiniteken banci pegeluh kalak si mate. Kiniteken banci pepalem kalak si sakit. Iya. Tapi perlu ka kita berpikir secara jernih, labo maka kalak si sakit la erkiniteken. Harus kang kam jago-jago, ula kari lit perpulungenta si sakit, la sehat-sehat, la kin erkiniteken. Itu konsep yang salah. Bage ia kekelengen Tuhan. E makana ituduhkenna me Tabita ndai enggo keke i bas matena. Idah perpulungen ndai, idah anak kuta kerina maka meriah kal ukurna. Erkiteken Tabita enda pe mehuli kal. Kekelengen ni Tuhan jelas kal ndai ikatakenna. Adina mehuli sibahan, maka kalak pe mehuli nge bahanna man banta. Mungkin adi mehuli bahanndu man bangku, labo aku si mereken si mehuli man bandu. Tapi lit dalanna si ibereken Tuhan. Bagi Tabita ndai, jelas iturikenna. Jelas, kalak si mehuli nina bas Pustaka Si Badia, labo kalak si kemali nina. Kenapa? Kalak si nampati, kalak si musil nge nina ndai, labo kalak si nggompangi, kalak si musil. E nge pagi banci si bengket ku bas Kinirajan Dibata ndai, bage kira-kira kekelengen Tuhan. Si jadi perenungen kal man banta. Uga kita selama enda. Enggo kin kita kalak si mehuli, la kin kalak si mehuli kal ningku. Enggo kin kita lit pernah nampati tenggo ka rusur. Ula kari rusur-rusak kita nuntut, "Tuhan, Tuhan, Tuhan," ninta rusur. Tempa-tempa la pernah iperdiateken Dibata kita. Tempa-tempa la pernah ibegiken Dibata pertotonta. Sungkun pusuhndu kekelengen ni Tuhan. Kai si enggo kubereken kin man Tuhan? Kai kin si enggo kubahan man Tuhan? Bage kira-kira. Aku pe bage me maun. Kutuntut saja Tuhan, uga maka bage kal. Uga maka sempat bage sikerajangenku. Uga maka bage, uga maka bage, uga maka bage, dan uga maka bage. Lalap uga maka bage. Lo pernah sekali pe, aku kira kai kin enggo kubereken man bana, bage kira-kira. Endam ia kekelengen Tuhan, ateku ngatakenca, nterem kalak si tek man Tuhan. Berarti lit denga kalak si la tek. Bage ia. Uga carana kita gelah nterem kalak si tek. Jadi, kita si enggo tek enda, me enggo tek nge kita maka kita bengket ku gereja enda. Adi langa kita tek, kuakap ku juma nge kam ndai. Dahikenndu dahinndu. Iya. Aku yakin kita kerina kalak si tek, e makana dahinta gundari, e mekapken erberita ku kalak si langa tek. Dahin erberita harus silakoken. Mau diterima atau tidak diterima, urusan mereka. Nggeluh enda bagi ras, bali ras es batu kekelengen ni Tuhan. Pakaiken es batu ndai ras la pakaiken, kering. Jadi gundari pilihan terserah man banta. Mau kam pakaiken hidupndu, terserah. Mate kam, kam pagi pakeikenndu pe geluhndu. La pe sipakeken kegeluhenta guna si mehuli, mate ka. Labo makana mehuli kubahan lampas mate, jahat kubahan melawan mate, tidak. Bali ras es batu ndai. Kam pergunakan es batu itu atau tidak, tetap nge cair, keri. Tamakenndu pe ku teh manis, sedap akapndu, keri kam. Jadi kembali ke kam, kam yang memilih. Tuhan memberikan pilihan man banta. Kebebasan diberikan Tuhan man banta. Kita berhak untuk memilih kehidupan. Enggo pe itentuken Tuhan ningen. Tapi kita erbahan dalanna. Adi siikutken ateta, ikutken ia. Adi lang, urusenndu kam bage ia. Kam gundari harus tuhu-tuhu memikirkan uga kari ku lebena. Ntah kin pergunaken atendu ntah lang, itu urusan pribadi kita masing-masing. Hidup harus ada perjuangan, tidak mulus, tidak jalan tol. Ula kari akapndu mulus. Ketika reh perbeben e man bandu, tempa-tempa kam akapndu si dauhna ras Dibata. Tempa-tempa si akap Dibata e lanai perkuah man banta. Ia kal man Tuhan. Tidak jalan mulus, tapi harus megenggeng, sabar. Me yakin nge kam, labo lalap keleng pagi merutu dalan kegeluhenndu, labo pagi lalap mesui lalap sikerajangenndu, pasti lit nge si jorena, adina kam megenggeng. Tapi i bas masalahndu e kin pe kam labo banci megenggeng, uga denga nge erbahanca kari reh si mehulina, bage ia kira-kira kal man Tuhan. E makana, kai pe kuncina, i bas kita ndahiken dahin Dibata, erberita si meriah, lakokenlah alu megenggeng, sabar. Ula kam ernalem man gegehndu, ernalemlah man bangku, nina Tuhan, maka kupasu-pasu kam, nina. Adi gegehta ngenca sipake, labo lit gegehta, kai kin kita enda kal man Tuhan? Arah taneh ngenca kita enda, e maka labo lit gegehta, kai pe labo lit, adi la sibahan kin Dibata palasna. La lit gegehta, kai pe kita la, erga kai pe kita labo, ula kari atendu kam si megegehna, kam si hebatna. Tidak seperti itu. Tapi tetap nge harus siandalkan Tuhan si campur tangan i bas kegeluhenta. Aminna gia reh perbeben si nerpa kita, Tuhan tetap sibahan palasna. Situhuna kal gelah enggo tehndu. Lau tole sedapna jadi kalak si erkiniteken. Engkai maka sedap kal jadi kalak si erkiniteken? Karena pada dasarna Tuhan labo atena anakku e ngelanami kiniseran, e ia sura-surana. Labo makana ibahanna gelahna mesui ate anakku e, tidak. Arapen Tuhan, anakku e gelah ula min ngenanami kinisuin, kiniseran i bas doni enda, atena nge situhuna. Cuma lit setan. Kucubai ia sekali Tuhanna. Ipersilahkan Tuhan dong. Lang uga ka kari metehsa kinitekenta kerinana. Ai makana maun-maun i bas permasalahen perbeben rumah tangga, perbulangen si la bagi ukur, ndehara si la bagi ukur, ntah pe anak si la bagi ukur, si erbahansa maun-maun ndauh kita ras Dibata. La kita megenggeng kekelengen Tuhan, la kita sabar. E si erbahansa ceda kinitekenta. Oh, terjeng bage ka pe ngenca kinitekenndu ari anakku, ate Dibata ka. I bas meriah e saja kap ngenca aku Dibatandu. Tapi i bas lit perbeben bagenda, engkai maka kam kusideban, atena. E pe jadi pilihen kam man banta, jadi perenungen. Adi lit perbebenta ku ja nge kita lawes. Ntah kin siampeken man Dibata, ntah kin ampeken man si deban. Bage. Tuhu-tuhu pait kal geluh enda kekelengen Tuhan, e tuhu kal nge. Geluh enda ntisik, tapi latih. Latih memang. Nina pe, "Adi ras aku atendu, persan silangndu," nina. "Adina santai-santai ka atendu ndahi Dibata, ula kam ngarap kekelengen Tuhan." Ia pe persanna silangna. Kita pe harus kang si persan silangta. Labo ka dada, "Babaken sitik silangku e," la banci. Harus baba silang masing-masing. Aku pe lit nge nande bapaku. La mungkin ada anduk suruh persanna saja ke silangku e. Tidak bisa. Harus mersan silang masing-masing. Aku ras kam, Janganlah lari dari kenyataan itu. Bage ia. Ula lari dari kinata si jadi i bas doni enda. Kai si jadi di depan mata harus ihadapi. Subuk ate mesui, subuk gulut, subuk ermeriah ukur, subuk seh kal siakap suina, ntah pe seh kal siakap meserana i bas kegeluhenta, i bas ndalani kegeluhenta. Hadapi dengan keberanian. Keberanian si rehna i bas Dibata nari, labo arah kegehndu, geluhndu. Tempa-tempa kam terpandang i bas anak kuta mungkin. Iakapndu kam paling hebat, tidak. Kam tidak ada harganya. Kalak si ras Dibata ngenca si meherga. Kalak si ngandalken Dibata ngenca meherga. Kupake pe nde emasku kerina gantung-gantung bas kerahungku enda, bas cupingku, bas kerina pe megersing nari idahndu aku, la, itu tidak menunjukkan bahwa aku itu meherga. Aku tidak berharga. Tapi bagaimana perilakuku si tuhuna si erbahanca geluhku meherga kekelengen ni Tuhan. Mesera kal memang jadi kalak si bujur kekelengen ni Tuhan. Engkai maka mesera kalak jadi bujur ningku, apai ka kita kalak Karo? Lit telu pinakit kalak Karo si asa gundari, tambarna pe ntah ja labo teh. Adi dokter pe labo tehna kak, uga nari nge kita. Si pertama pinakit kalak Karo si paling mekelek e mekapken mesera kal ngakuken salah. Mesera mindo maap kekelengen ni Tuhan. E makana labo banci kita sehat-sehat lalap. Adina si enda pe mesera si kita lakoken. Si peduaken mesera ngalemi kalak. E ka pinakitta. Asal kalak enggo erbahan ateta segat, kalak Karo ngenca lit kata-katana, "Asa sada matawari pe tikul lang ras engkau." E kalak Karo mengeluarken saya. E maka seh ku belang-belang kerina kalak jelma si nterem. Erkiteken kai? Seh kal serana kalak Karo enda ngalemi. Semogalah anak guru kinaenen enda la bage. Asal lit kalak si mindo maap, "Enak, kualemi kam, aku pe salah kang sedekah enda cirem." Enda la. Oi, rapat ipen enda. Oi, kai senyum lang. Engko bage misalnya lupa kang komis. Nah, sandiken dulu aku dulu. Bage-bagen kita rusur. Si peteluken, enda ka paling parah. Sentabi kal kari aku ntahna sangket masuk rundu, ula sangket lah, bage kira-kira. Si peteluken, seh kal serana nggalari utang. E makana turah nge rusur perubaten. Tadi kita kan bage-bage ndai kita rusur, kalak Karo si jagona mindo kalau mau tahu. Santabindu kal aku. Lanai kal lit nari si lanai. Perlu kal kami bagenda, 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 begitu, begini. Mekuah kam ade teman. De. Sebulan kari mis kal nge. Ndarat kari jaung kami ya, mis bandu kutaruhken. Labo sempat kam ertima. Meyakinken ka tempat cakap nanda. Ue, ari de ka. Tandai ma bulanna. Jaung ndai pe ku keri man peranin, man elit man peranin ja pe bai. Singetken ma. Uga sen kami ndai. Sabar kam, aku pe kuteh ngadi uru utangku, kugalar ngateku. Sabar kam seminggu enda ya. Ue, sabar kam seminggu. Uga nak. Ia aku pe adi lit kugalar nge kutaruhken lagi-lagi gua kin. Ya, ue. Sabar kam, sebulan enda nari ka isingetken. La pala singetken, kuinget nge utangku. Rawata kara. Lanci kin la turah perubaten kerna si e. Enca la bere kalak kataken me pelit, murbit me jelma si e. Bage kira-kira. Kita kalak Karo kekelengen ni Tuhan. Ula kam mela jadi kalak Karo. Aminna bage pe ningku, labo kerina bage, ula kari, aku pe bage kak katana, paran aku la bage tendu, lang. Kam labo, aku te dari ayo ndai pe labo. Labo kam malas-malas si mbayar utang. Ngutang pe labo. Jore-jore buat kerina. Siang-siang ayo ndai kerina kalak sukses kerina kalak hebat. Amin. Amin. Amin lah. Ula kak labo, labo nindu ka. Ula kari la lit si reh sampai bage ia kira-kira kekelengen Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan, nggo dekah sekat dua aku ngerana. Nah, kamu mundur. Aku me enggo tehndu margaku kai ningku ndai. Me tehndu gua Tarigan. Aku la beluh ngerana sitik. Adi sitik, magin kari aku. Ai makana akapndu kari enggo ndekahsa aku ngerana, bandu kodena. Batuk, lo dalih. Kari me kuta, oh, berarti enggo ndekahsa ka ai. Aku la kari kuarap, bage ia. Meriahsa kuak ngerana kam kari ntah enggo bosan. Kailah pe nina atendu kari bage kira-kira. Aku kari ngenca sorsa kam la sor me la. Cocok, haruslah cokroso nih. Cocok kroso, cocok kam roso. E makana kekelengen ni Tuhan mulai gundari siubah kegeluhenta. Uga cara ngubahsa. Lupa la dahiken nari dahin-dahin si la berguna. Lebih baik catati, catati kai kiniulin Tuhan si enggo berena man banta, ketimbangken sibuk kita, sibuk kam pepulung-pepulung kai si langa dat ras si ngilas atendu jelma. Mate rembet kam kari kerina. Adi enda tetap dalankenndu. Lebih baik sibeligai, sikira-kira. Kai saja perbahanen Dibata, kiniulin Tuhan si enggo berena man banta. Oh, enda, enda, enda. Asangken ngukur-ngukuri. Nande si anu ah, bage nderbih nina man nande si anu, cakapken aku. Bapa si anu ah, ndeher ras si ane. Enda bage, la perlu bagena man ukuran. Mate rembet kam kari tuhu-tuhu. Setruk pe banci. Jadi, ubah pola pikir kita, mindset kita, cara berpikir, ubah. Nggak usah terlalu banyak menyimpan hal-hal yang tidak baik dalam otakndu. Otakta enda bali ras bank. Kai isimpanndu ku bas, e ka nge tabungenndu. Adi simpanndu si macik, si mbau, si mejin, erbungana pe pagi, bunga si mejin nge ndarat, si erbahanna gula mehen ngenca banci. E ia adi tabungenta, tabungen si la mehuli, si macik, e si masukken ku bas otakta. Tapi adi simasukken tabungen-tabungen si mehuli, si mejile, tentu bungana pe mejile. Jore kita banna. E pe terserah duka. Terserah kam mau nabung. Bas bank ah gia me lo paksaken kam. Tabungan harus sekian juta. Tidak, sekian juta tabungndu atendu. Memang ini. Ini pun terserahndu. Kam mau menabung apa? Nabung si la jore, atendu, kam gengken segula mehen kam sekalak. Adi tabungenndu atendu, la tendu gula mehen. Hah? Oh, la. Kita anak jahe-jahe. Gula mehen. Gula mehen enda la terturiken, bage kira-kira enggo melimber mual sedak kerina kakna bage ah, gua berani tenang. Tendu kam enggo senik. Senik setuhu senik kali ya. Hah? Komplikasi mungkin ya. Lo dalih, bagi saja simpel lah, komplikasi. Komplikasi bage ia, lanai terturiken. E si erbahansa. Nah, e makana jangan mengekspektasi hal yang hebat-hebat, gak usah. Pikirkan saja, kai si terjadi i bas kegeluhenku itu adalah rancangan Tuhan. Kerjakan alu mehuli. Rancangan Tuhan adalah rancangan yang terbaik. E makana rancanganku e labo tentu si mehulina. Rancanganku e aminna pe la erdalan alu sesuai dengan apa yang kuharapkan, maka pasti Tuhan bereken si mehulina man bangku atena. Iya, kalau itu. Sidahilah Tuhan gundari nari. Ula tertar-entar. Bagi lagu kena rusur. Tarentar, gua lagu nani. Taren-taren ndarami erta doni mau man lupa kam. Kai tujuanndu kira-kira ndarami erta doni enda bage? Adi pepuasken kam sajang, adi ngukurken beltek sejengkal sajang, gak usah deh. Lupa lah kam erdahin, mana? Iya, kata Tuhan. Dahilah Tuhan, tupung lit denga waktu. Daramilah Tuhan, ertotolah kita ku Ia, ula sempat kita tertaren-taren. Ula kari tertarang-tarang sibuk sa kita ndarami erta doni enda, lupa kita nandangi si nemana. Bage kita gundari kinata i bas kegeluhenta, kegeluhen Tuhan. Sanga ibereken Tuhan pendahin si jore man banta, masuk erdahin wari Minggu ningen ka, gereja pe lanai ngabo kita singet. Ibadah ka pe lanai ngabo kita inget. Sanga la lit dahin ndai, tempa-tempa Tuhan, Tuhan, erminggu-minggu ertoto kita, Tuhan. Dung bereken enggo, tadingken. Bicara tarikna ka anu ndai mulih la kin ka anu sedak bage. E makana ula tertareng-tareng. Kita tidak tahu apa yang terjadi di kemudian hari. Karaben enda labo kueteh kai si terjadi man bangku. Ntah kin dung khotbah enda ben sekali. La sieteh. Kam pe bage kam. Ntah kin sele mulih gereja nari. Mis ka masuk mau-mau. Berita ceda ate. Kita tidak tahu artinya lakukan pertobatan sekarang. Berubah. Ula kerna la lit sempat waktu, la lit waktu dah. Iya. Ula aku melala kal dosaku, la layak man Tuhan. Tidak. Tuhan tidak pernah memperhitungkan masa lalu seseorang. Kita enda pe kerina latar belakangta, ntah pe melket, ntah pe macik, ntah pe mbau, Tuhan tidak memikirkan masa lalu kita. Labo timbang-timbangna, ia pe marenda bagenda, ia pe marenda bagenda. Tidak. Yang Tuhan rancang adalah masa depan kita. Uga kegeluhenta si ku lebe. Itu yang Tuhan rancang. Labo nina, nai pe ia bagah, nini bulangna pe marenda bagah. Itu Tuhan tidak perhitungkan, tidak perlihat. Tapi yang Tuhan perlu rancangkan adalah masa depan kita. E makana labo lit hakta selaku jelma menghakimi kalak si nterem, baik erbahan dosa, baik erbahan salah i bas kegeluhna. Itu bukan urusan kita untuk masalah penghakiman. Itu urusannya dengan Tuhan mereka. Iya. Tapi maun-maun kita seh kal sibukna. Si gargari, gargari, gargari kai kesalahan kalak, sok-soken ka kita ka. Menghakim, ia bage la derek bagenda. Ia bage la, jadi lo derek teraloken bas gerejanta. Ia bage, adi bage ia lo derek pedalan diakoni. Ia pe lo pernah nggalari diakoni, e makana labo dat diakoni. Bage denga kita nterem man bas GBKP enda kekelengen ni Tuhan. E makana sistem diakonita enggo sistem jula-jula. Galarndu narik kam. Adi la kam galar, lo kam narik. Bage gundari. Bukankah kita harus melayani orang yang belum memang mengenal Tuhan? Maka i bas kita nehken kekelengen e igejapna. Ande, la pe aku ku gereja, la pe aku rajin sa dahi perpulungen Tuhan e kap aku ari. Ai makana aku pe harus ngabengket ku gereja. Arah perbahanenta e turah kiniteken sekalak jelma. I bas lagu langkahta e turah kiniteken nterem jelma. Bage ia. Enda la, adi la siakap payo lagu langkahna, tidak diterima di gereja. Kami sai, kam kin puna kerina, bage kira-kira. Tuhan alokenna kerina, mari nakku. Kam si berubah atendu, ertobat atendu, mari kualo-alo kam. Kenapa kita yang menjadi penghambat? Kenapa kita yang menjadi penghalang bagi mereka yang ingin mendatangi Kristus? Gejap-gejap kena sitik. Ise kin kita enda, kai pe labo kita. Enda ia kekelengen ni Tuhan. Rukurlah kita manjar-anjar gundari nari. Jadi, ula kam mbiar. Aku ngerana bage atak nergang-nergang, atak dua merawang. Bage kin aku ngerana, adi melemuh ka, perkara kin pe kam ngantuk, kutengah ngantuk-ngantuk kam sini, cak ban gagar menanti-nanti. Bagenda kekelengen ni Tuhan, kita harus bagenda. Tuduh kam kari gua nari meningko ya. Makana, labo aku ngerawai, aku bage ngerana adi la megang, labo aku puas, mi e pe kurang galak, aku asih turun e. Soalna barbar ngane bage te. Jadi, ula kam mbiar. Jangan khawatir untuk menjalani kehidupan ini. Asal kita ras Dibata, ula kam mbiar, tidak ada rasa khawatir. Coba bayangkenndu ketika kehidupan kita dipenuhi dengan rasa khawatir. Si peganjang-ganjang ngerana, gelah iakap kalak kita la kitik. Meganjang kita ngerana gelah ula sepele kalak man banta. Si angkat-angkat man banta, ban mbiar kita iakap kalak kita mata roh. Kita rusur. Karena hidup di dalam rasa khawatir. Si pejago-jago banta, gelah ula tereteh kita motu. Lang motu nge. Si pejago-jago man banta. Si palar menda ngerai gelah dat penukur rumah, penukur juma, penukur motor ras si debanna, gelah iakap kalak kita erbobot. Si perawa-rawa man banta gelah ula leben kita mop kalak. Bage-bagen kita rusur. Ban biarna nge kita situhuna. Karena ada rasa khawatir. Kita khawatir orang menganggap kita itu rendah. Mbiar kita iakap kalak kita meteruh, e makana peganjang-ganjang ngerana. Mbiar kita iakap kalak kita la erbobot, e makana tahanken ngerai gelah lit idah kalak rumah si man dapeten. Mbiar kita iomop kalak, e makana sibahan memperawa-rawa banta, gelah ate kalak kita si merawana. Si pebeluh-beluh ban banta, la pe siangka. Jago sikap man banta, bage ia. Nah, e ia kekawan itu. E makana, mulai gundari nari, nterem kalak si tek man Tuhan. Ula kari sempat kita terjeng tek-tek saja. Tapi kita pe harus meyakini uga kin si harusna silakoken selaku anak-anak Kristus. Amin, nindu? Amin. Metek kin kam? Aku kusungkun lebe kam sekali nari ya. Metek kin kam Dibatanta enda Dibata si luar biasa? Metek kin kam Dibata enda maha punya? Me labo kam mbiar kekurangan? Adi erbahan mehuli kam mbiar kam miskin? Me la. Adi mehuli bahanndu man jelma si nterem, me labo kam rugi? La. Me ntabeh me? Ntabeh. Bage tenang. Kalak pe totokenna kam, asangken ngerana kam erbahan kalak manggelut, sumpahina kam. Nikan ka nge mate anak enda, tena bagen kira-kira. E makana ngeranalah ngerana si pegeluhken, ula si maba kematen. Bahan aku lalap kuingetken man perpulungen. Ketika kita berbicara dengan orang lain, bahanlah kalak salang ukurna, meriah akapna ngerana ras kita, ula kenca ngerana ras kita, erlatihna kalak rukur. Iya. Ula kari kenca ngerana ras kita, tambah si nanggal kalak, itu tidak boleh. Tapi ketika orang berbicara dengan kita, tambah kiniteken kalak. Bage ia. Coba lebe, kubahan kam lebe bagi anak sekolah minggu sekali enda. Erkiteken kalak si bengket ku bas kinirajan nina, kalak si bagi danak-danak. Man bandu Moria kami, tagang ni lebe tasndu kerina. Tagang tasndu. Man bandu Mamre, labo kam lebe batas agia. Buka dompetndu. Ngenca kuakap. Tagangi. Nin isi tasndu masing-masing. Aku la kusungkun ndai kai isina. Ikuti saja, gundari aku mandor nenda. Aku instruksi. Enggo? Kam friend kami la ertas. Gue. Ikuti perintah aku gundari. Selain kam ganas, kam mandor. Ise jenda, ia ikuten. Enggo, mau bukandu? I bas tasndu ena, kai kira-kira kam si berhargana? Sepakat kita sen? Lit denga si deban kandu si meherga. Maksudku ise si la setuju sen. Maksudna lit kandu kari bas emas sada batang, megang kandu regan bagi kira-kira. Setuju kita sen? Setuju. Setuju kita sen. Gundari tagang apai kandu di antara sen ndai si mergana kal kandu. Apai kandu si mergana sen e bas, bage ia maksudku. Tagang ia bage. Tagang ia bage. Langa, aku langa kuidah. Ya. Enggo tagang. Si mergana, memang tuhu-tuhu dari hati ya. Adi 2000 kin tagangndu, berarti rehna pe pagi 2000, karena akukenndu si mehergana kel akapndu. Kam lah. Adina 5000, 2000, 10.000, sekai akapndu si mehergana kel? Aku la kueteh bale. Adi aku mungkin si mehergana kel kuakap, ntah bas koncangku gabe, ntah lit rega 10 ngenca, berarti kuakap ngenca si mergana. Bage ya kira-kira. Enggo tagangndu? Kam pe Mamre. Mamre. Begindu darat. Enggo tagangndu? Enggo. Angkat tanndu gundari. Tangan kanan ya. Enggo nagangi si meherga ndai akapndu? Beri ke samping dulu. Tuhan idahna lagi aku idah limpunndu e, Tuhan idahna apai kak si mergana. E makana Tuhan sekali, oh anakku enda 2000 kakakna si mergana. E maka rehna pe 2000 saja. Aku la aku ngatakensa. Pokokna bage me kira-kira. Jadi kaulah terserahndu. Enggo angkat. Enggo angkat dulu. Nah, aku pe langa kuangkat. Kubuat sudah. Kerina ningku e, apai pe labo erndobah. Sini saja dulu. Aku mau ningku ya. Enggo, enggo. Tapi angkat nih, sini. Iya, enggo. Angkat tangan, enggo. Ikuti ningku ya. Tuhan. Tuhan. Bujur. Bujur. Enggo kutagang. Enggo kutagang. Sen. Sen. Si mehergana kal kuakap. Si mehergana kal kuakap. E makana. Erpadan aku. Sekalenda kupersembahken aku. Jadi persembahen man bandu. No? Gua maka kam tawa ikuti. Maka la kam pangkat erpadan. Gua. Biar kam rempet tandakan dunia rega megara ya. Biar kam rempet. Tapi ndai enggo kita tek bahwa di dalam Tuhan tidak ada yang kekurangan. Kita tidak akan miskin dalam memberi. Kai maka kam sangsi dah rempet. Ngenca babana si berat. Itu. Pokokna aku enggo erpadan. Kai si kutagang enda, sekali kupersembahken man Tuhan. Itu urusanndu. Mau kam tukar, mau kam tidak, kamulah. Terserah. Aku labo maksa, aku ngataken ngenca. Tapi itulah, ini sudah kita doakan. E makana, tersikap-sikap. Ula kari gerusuk gatanndu nukar-nukar bahasa. Gerusuk pe lo masalah. Kamulah. Tuhan karena ngomong idahna. Warna kain si tagangndu, bagaimana kira-kira. Ya, jadi terjeng bagenda saja mengkukap ia i bas wari si sendah, arapen kami min lit ibabandu mulih. I bas wari si sendah labo min kita hahaha hihihi saja jenda. Tapi lit kari babandu mulih, lakukan pertobatan. E maka si tuduhken maka kita kalak si erkiniteken, maka arah lagu langkahta perbahanen ras pengeranata melala kalak si ingin jumpai Dibata, nderembak ras Dibata erkiteken arah kita. Amin, ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man bandu, o Tuhan. I ja i bas paksa enda enggo ka iorati kami kerna katandu. E makana Tuhan, bujur kal ikataken kami, kai si enggo idengkehken kami enda, kai si enggo ibegiken kami, banci min ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Enam toto ras sembah kami, sebab reh kami ku Kam erkelangken AnakNdu Jesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen asa banci nari radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kerina kinitekenta, raduken kerina.